Суруйбуттар. Пахомов Федор Романович 1919 сыллаахха Мытаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха Горнайтан ыҥырыллыбыта. Ытыгылыыр ийэм уоннааҕым, дорооболоруҥ. Туох муомас сэһэн баарый, доруобуйаҕыт, олоруу чааһа төһө бэрдий? Бары ыал хайдах олорор, от, бурдук төһө үүннэ, өҥ-тот төһө бэрдий? Колхозтар туох дохуоту үллэстэн сиэн эрэллэр, ким ханна барда кэллэ. Мин сылдьабын үчүгэй. Манна атырдьах ыйын үс күнүгэр кэлэн баран тура-тура үлэлиибин. Үлэтэ ыарахана бэрт, мас кэрдиитэ, буор хаһыыта, хортуоска орооһуна. Лааҕыр аһылыга куһаҕан, үлэтэ элбэх, онон мин олус дьүүдэйдим. Киһи буоларбын кыайан билбэппин, ол гынан баран доруобуйа үчүгэй. Онон эһиги миигин күүтэ сатаамаҥ, бэйэҕит ханна хайдах олоргутун быһаарынаҕыт. Ол да буоллар мин эһиги үчүгэйдик олоргутугар баҕарабын. Мин таҥаспын уонна саабын, убайым таҥаһын олох тыытымаҥ уонна убайын саатын. Эһиги дьоҥҥутугар олорор буолуҥ. Бэйэҕит туспа кыаллан олоруоххут суоҕа. Өтөххүтүттэн сээкэйгитин барытын хомуйуҥ. Кураанах сиргэ туруорумаҥ. Бу дойду ардаҕа, тымныыта бэрт, онон олох киһи тулуйуо суох. Таҥаспыт тымныыта бэрт. Онон эһиги үчүгэй, үчүгэй олоруҥ. 1904 сыл 5 ыйын 12 күнэ. Пахомов Федор Романович 1904 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр Ильмень көр кыргыһыытыгар 19 туспа хайыһар биригээдэтигэр сылдьан өлбүтэ.